Hpakan ginra kaw August 20 ya shana hkying 8 aten daram kaw nna MPT, Telenor hpung lai hte internet lai ni n lu mat ai re nga nna ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. August 22 ya shani hta mung, Wi-Fi lai ni hpe du hkra bai kahtap pat kau ya ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kaw ya na zawn hpung lai ni hpe pat kajam ya ai majaw, Hpakan ginra kata hpung internet lai lang nna bungli galaw ai ni a matu gaw, matup mahkai n lu yak hkak dut dang nga ai nga nna mung, Hpakan ginra masha langai tsun ai. Anhte chyawm gaw, moi kaw na mung ndai internet hte bungli galaw n nga ai rai gaw, laga hpa mi yak hkak ai chyawm gaw n nga. Rai timung, dinghku dum nta masha ni, ni ai san ai, internet hku na hkrum shaga hpa ni a mung n mai mat ai, rai na, anhte nawku hpung kaw na gaw, corona virus na majaw, rau hkrum ai lam n galaw ai, rai timung, ndai Zoom meeting ni gaw lu galaw rai nga, rai timung, ya gaw Zoom meeting ni mung hpa mung n mai mat sai, rai na, online kaw na, anhte sharin achyin ai lam, rai na, laban shani nga yang anhte program garan ai gaw asin n de ai, hpa majaw nga, covid na majaw asin n de ai. August 23 ya shani kaw nna Hpakan ginra hta gumhpraw dum ban ni hpe bai hpaw na nga shiga na ai majaw, mung mare masha ni gaw hpung lai hte Wi-Fi internet lai ni bai lu na hpe myit mada nga ma ai re. Ya aten Ooredoo lai langai hpe sha lang nga ai re lam, Yu Sha Pyen U shiga jaw lai kaw na chye lu ai.